Coulure. Ton ouvrage est loin d'être parfait, mon cher. Il y a des coulures qui te font une chevelure qui s'enroule autour de tes mots souriants. Ton ouvrage frémit, s'ouvre aux vives coulures, vibre d'allant. Coulures et couleurs emmènent l'ouvrage jusqu'aux portes des enfers. Elles finissent par former une chevelure digne d'un autoportrait de Dürer. L'espace de quelques instants, tu revisites l'histoire de la peinture. Jackson Pollock s'invite dans une toile de Cranach et tu suis le mouvement. Tes mains enchaînent les maladresses, tissent des liens ténus entre des pigments, des figures, des ombres et des lumières. Pour un peu, tu abandonnerais en rêve ta peinture pour une saine littérature, mais le réveil n'est jamais rude. Tu te sais tisser de mots, tu sais par ailleurs, dans l'ailleurs, que tes mots frémissent d'images, ne se donnent-elles que pour visiter l'en-deçà des images, soit la source invisible, inaudible, qui court dans tes mains. Tes mains, ce faisant, ne traduisent rien, ne se font l'écho d'aucun signe, avant-coureur, pas plus qu'elles ne se plongent dans un passé révolu, condamné aux mythologies et à leurs fables. Elles accompagnent un mouvement en profondeur qui sourd à la surface des choses que tu touches et qui te touchent. Libre à toi d'entrer en résonance avec ce mouvement sans pour autant jamais prétendre en rendre compte de manière exhaustive. Les correspondances arbitraires et toujours aléatoires s'enchaîneraient si bien si tu croyais une seule seconde à cet influx nerveux. Tu comptes sur tes 10 doigts les moments de grâce qui abondent. Ton arithmétique se limite à cet horizon arborescent. Des mots sur la langue au bout des doigts, c'est le long de cette corde raide que tu jalonnes tes joutes éphémères. Cette corde de longueur indéfinie n'a rien d'une chaîne destinée à enchaîner le regard, à fasciner les auditoires muets dans des salles surchauffées. Pas de navigation, sans route maritime préétablie, sans portulan, sans équipage, ne pose aucun chaînon sur le fond des mers. La corde à sauter de ta faconde tient dans la main des dieux. Tu en ignores et le commencement et la fin. Tu te contentes de bondir par-dessus en maintenant l'allure vive qui te caractérise, car tu ne t'y trompes pas, tu cours sans cesse. Au royaume des frustrés, l'amertume est une reine sans couronne. Un sang bleu ne court pas dans tes veines, tu n'appartiens pas à cette engeance maligne qui peste à longueur de journée contre son sort, mais tu le reconnais bien volontiers. Le malheur est roi en ce monde. Aussi, chaque action, chaque prise de parole dans la modestie des jours se doit, selon toi, d'aller dans le sens d'un sourire, d'une conciliation, d'une réconciliation, d'un but, même modeste, à atteindre en commun en fédérant le plus de bonne volonté possible. Ce n'est pas que tu manques foncièrement d'énergie, mais surtout, tu ne regardes jamais à la dépense. Tu ne ménages jamais ta peine, mais l'âge venant, tu tentes par tous les moyens d'orienter tes dépenses, non pas vers ce qui est utile et agréable, mais vers ce qui te paraît susceptible en ce monde d'abolir les frontières, les barrières mentales, les a priori qui fonctionnent comme autant de seuils infranchissables. C'est vrai que, vu de loin par-dessus les remparts, les maisons sont belles, les jardins bien entretenus, les gens presque souriants. Cette beauté bien ordonnée grouille de haine à ton endroit, tu le sais. De temps à autre, pendant les périodes de grande tension, des roquettes s'envolent et viennent se fracasser sur un de tes champs. Parfois même, c'est une maison qui est touchée, voire détruite. La paix se fait attendre, la paix ne peut attendre. C'est dans cette tension tentaculaire que tu te débats. Tous tes muscles se tendent, mais tu n'es pas déchiré pour autant, tant s'en faut. Faire de toi un monde en t'alignant sur toutes les positions possibles, en absorbant toutes les opinions, tous les discours, toutes les idéologies anciennes ou nouvelles, recyclées ou apparemment inédites. Voilà qui t'absenterait à toi-même, semant la confusion en toi et autour de toi. Le juste partage des eaux te sauve de cette tentation qui passe tes forces, et de loin. Planté sur ton petit bout de terre, tu es bien conscient que d'autres territoires entrent en résonance avec le tien. Il te faut avoir l'oreille fine pour capter le moindre frémissement.
Ton âme, si l'on peut dire, est invariablement côtière. Tu es un littoral à toi tout seul, bien que tu résides loin des côtes. Et quand ta parole tutoie les cimes neigeuses, c'est toujours à la plaine que tu penses. Il en résulte bien sûr quelques désagréments. T'en tenir à une seule parole est impossible, car tout se tient. Ton ubiquité n'a rien d'une façade richement illustrée. Tu virevoltes, tout en maintenant vive la capillarité souterraine de ton dire, qui s'alimente à toutes les sources, visibles et invisibles, qui courent sous la surface de la terre. L'arbre, en majesté, n'est jamais isolé, il ne trône pas dans la forêt, il vit et s'étend et pousse en communiquant constamment avec les autres essences. Un instant, tu te retournes sur ton passé, tu revois la mer. Tu replonges enfant dans la calanque en compagnie de ton père et de son meilleur ami. Marseille rime avec soleil. Tu aimes de tout ton cœur cette ville solaire, et plus encore tes nages dans les eaux violacées des calanques. Améthyste des mers, les oursins, et que vif est l'air que tu empoignes à plein poumon lorsque tu remontes à la surface pour reprendre ta respiration. Le monde, dans ces moments-là, se suffit à lui-même. Il te porte, les vagues ballottent ton corps, tu t'enfonces à la brasse dans les eaux plus profondes, le soleil scintille à la surface des eaux. Tu aimes ces moments d'allégresse où l'espace qui t'accueille le temps d'une nage en plongée t'offre toutes ces dimensions. Avec ton masque et ton tuba, tu nages en sous l'eau de rocher en rocher, foulant de temps à autre, un bref instant, le sable frais qui se soulève, puis retombe mollement, mais déjà tu es un peu plus loin. On dirait que la mer ne fait jamais assez de vagues. Cela finit par faire des vagues et par se savoir. Les esprits chagrins s'en saisissent et s'en émeuvent, outre mesure, ajoutant ainsi à la confusion générale qui prévaut en ces temps troublés. Tu pars alors dans l'intérieur des terres. Tu as soif de garrigues. Les genêts en fleurs tutoient la brise marine. La mer n'est jamais loin. Ici voit fleurir la laure. Les temporalités se brouillent, et c'est bien ainsi. Sourcils à tes heures, tu marches de longues heures dans les solitudes. Partout frémissent des sources invisibles. Redescendu au village le plus proche, tu t'enchantes à la vue d'une fontaine bien vivante. Mais te voici maintenant, à nouveau en pleine forêt, à 1000 dieux des temps passés. La sylve lutte pied à pied contre la chaleur devenue étouffante. Quelques jours, ton combat s'arrêtera là. L'image du flambeau à transmettre aux générations futures serait bien malvenue en de telles circonstances. Une lance d'incendie ferait tout aussi mal l'affaire. Combattre l'eau par le feu, oui, bien sûr, et inversement, il te faudrait être un dieu pour cela. Tes poèmes lunaires, quoi qu'ils disent, reflètent les levers et les couchers de soleil, ses ardeurs invincibles, sa douce lumière, aussi sous une treille qui certaine fin d'après-midi d'été dans les Cévennes et jusqu'à ces nuits claires les jours de pleine lune. Au soleil de midi, la flèche de la petite église à fière allure. Tu lui préfères tout de même le chant des elfes. Esprit de la forêt rejaillit sur toi. Étoiles, les nuits d'hiver se chargent de givre, et bois craque vivement dans le feu, dans le froid. Tes mains dans la terre grasse plantent et replantent toujours les mêmes vieilles graines. Le printemps venu, elles se refont une jeunesse, pousse et pousse tant et si bien qu'un nouveau monde peu à peu éclot. Un grain de folie traverse le ciel nocturne, une étoile filante fleurit un court instant, et tout reste encore à dire, après qu'elle est passée dans ton champ de vision. Erratique jamais le chant des étoiles, ni non plus celui des oiseaux, ainsi va. De cycle en cycle, tu arpentes ton petit bout d'univers à taille inhumaine. Ne te formalise pas s'il t'arrive de croiser sur ta route quelques géants prompts à fustiger les étoiles parce qu'ils les trouvent décidément trop lointaines.